Elle croyait encore au bonheur simple. Elle attendait l'amour comme on attend le bonheur. Elle se sentait pleine d'espérance en quittant le couvent. Son esprit, nourri de rêves naïfs, ignorait encore la rudesse du monde. Elle pensait que le mariage ouvrirait enfin la porte du bonheur. Le cœur humain garde toujours une lueur pour l'avenir. La vie se montrait autrement qu'elle ne l'avait rêvé. Les jours coulaient, monotones et lourds. Elle sentait entre elle et lui comme un voile, un obstacle. Deux êtres marchent côte à côte sans jamais se pénétrer jusqu'à l'âme. Les gestes quotidiens cachaient mal une profonde distance intérieure. Ce qu'elle avait pris pour de l'amour n'était peut-être qu'une illusion. Elle traversa une perte silencieuse et irréparable. Puis elles ne parlèrent plus pendant quelque temps. Une tristesse sourde s'installait peu à peu dans son cœur. Jeanne se remettait à comparer leurs existences, déjà résignées. Son cœur s'habituait aux cruautés injustes du sort. Elle comprenait désormais que l'on peut souffrir sans bruit. La douleur, devenue quotidienne, perdait même le droit d'être criée. Elle le contempla longtemps, sans oser rompre le silence. Ses pensées erraient comme des pas perdus dans la neige. Chaque heure d'attente lui paraissait plus longue que la précédente. Elle sentait en son cœur quelque chose venant lentement de dire adieu. Le passé revenait à elle comme un écho qu'on ne peut plus faire taire. Dans le froid de l'hiver, ses souvenirs semblaient plus lourds encore. Car peut-on, malgré la rigueur acharnée du sort, ne pas espérer toujours? Elle songeait que le bonheur était une chose simple qu'on n'atteint presque jamais. Ce que l'on attend de la vie dépasse presque toujours ce qu'elle nous donne. Ainsi s'accumulent les jours, pareils et pourtant décisifs. La vie, voyez-vous, n'est jamais si bonne ni si mauvaise qu'on croit. Elle croyait encore au bonheur simple. Elle attendait l'amour comme on attend le bonheur. Elle se sentait pleine d'espérance en quittant le couvent. Son esprit, nourri de rêves naïfs, ignorait encore la rudesse du monde. Elle pensait que le mariage ouvrirait enfin la porte du bonheur. Le cœur humain garde toujours une lueur pour l'avenir. La vie se montrait autrement qu'elle ne l'avait rêvé. Les jours coulaient, monotones et lourds. Elle sentait entre elle et lui comme un voile, un obstacle. Deux êtres marchent côte à côte sans jamais se pénétrer jusqu'à l'âme. Les gestes quotidiens cachaient mal une profonde distance intérieure. Ce qu'elle avait pris pour de l'amour n'était peut-être qu'une illusion. Elle traversa une perte silencieuse et irréparable. Puis elles ne parlèrent plus pendant quelque temps. Une tristesse sourde s'installait peu à peu dans son cœur. Jeanne se remettait à comparer leurs existences, déjà résignées. Son cœur s'habituait aux cruautés injustes du sort. Elle comprenait désormais que l'on peut souffrir sans bruit. La douleur, devenue quotidienne, perdait même le droit d'être criée. Elle le contempla longtemps, sans oser rompre le silence. Ses pensées erraient comme des pas perdus dans la neige. Chaque heure d'attente lui paraissait plus longue que la précédente. Elle sentait en son cœur quelque chose venant lentement de dire adieu. Le passé revenait à elle comme un écho qu'on ne peut plus faire taire. Dans le froid de l'hiver, ses souvenirs semblaient plus lourds encore. Car peut-on, malgré la rigueur acharnée du sort, ne pas espérer toujours?
Elle songeait que le bonheur était une chose simple qu'on n'atteint presque jamais. Ce que l'on attend de la vie dépasse presque toujours ce qu'elle nous donne. Ainsi s'accumulent les jours, pareils et pourtant décisifs. La vie, voyez-vous, n'est jamais si bonne ni si mauvaise qu'on croit.